uvin, nikho pha anom mama jenge. Kho u te ho, me mol le lhang ho hi vetna hile anom mama jengin. Tu dinmun a hi Pathen jal in lungmong sel in akium in, kiging jing a chu kium jing ahin. Tulai hi, tulai dinmun hi thu le la jong hi anom e ti ding jong ahipon, anom mo e ti ding jong ahipon. Hitia hi aum lai tah ahin, hijongle ijat in kisei jongle tu dinmun chu kipa sanga lainat um, thangtom aum lai tah ahin, ajeh chu inu u amit khat kitongkha, akitongkha chu vangsetna ato ahitan, vangsetna to chu ahile kho mu thei talou ding, hiche lampa hoilang chat pam vang kahepon, lainat jong aum mama jengin. Tulai tah hi pasal lungchang, pasal gel a chu kibol jeng le, kitham jeng le ti lungput lunggel kinei lai tah ahin. Ajeh chu nunao chapang te ho ka ogin, ahilouva le kisuhboi ho hi akimu ji teng ahile, ithang jong hi atomin, lainat jong aumin, hijongle lamkai lunggel them ho jal a hi lungpi kikeng keng a, kikitim ham ham ji ahin. Hijongle lungneo pou tiuvin, ijakai hi aphatna lam hung um nante. Kipa ume. Gamsung dinmun hi ivetna hile anom mama jengin. Tu igamsung u hi, thinglhang gam phatecha tu dinmun a chun khalou jong um tah diu katahsan in, gal le tol jeh hin, in le lou kihal ho chu relief camp a um loi, ahilouva le gampam a che loi, ahilouva khopi sunga um loi, khopi sung kati chu town sung eiho dinga town chu Kangpokpi hihen lang, Minpia Lamka hiti lam hoa jon loi jong chu um tan. Kasei nompi pen khat hi, igamsung u hi neocha lamkai ho ahoulim ji teng ule inchi khat cha jong ilhaso lou diu ahi ati ji hi namauvin. Igamsung u hi ivet tuh chan ahile apamai mama jenge. Pamai mama in um a um hi ahi e. Keiho jong hitia hi kava ji teng uva le nikhat a jong phatecha kachut jou lou u hi gamsung u hi. Neocha dan a akimu ji vang ahi. Igamsung hi ta round sep ma, phai hi, Meitei ho gamsung hi, pukri tabanga khun kium kol a jing round sep mai ta khu kium jing ahin. Amaho, ipi ti sei ding ham, Central Force ho kisonpina a um jal uva chu imacha kimoh bol thei ji lou ahin. Aval uva hile Central Force um lou hen lang hile, saupi kinolha ding. Eiho le ho face to face in kitham le hiding ahin. Tuni chan geiya nute panlah dan hi, kipa um mama jengin. Nute ho panlah kati dan hi, kati na pen hi nute ho jal a hi gam le go kiveng jou ahin. Sepai lama aboi jongle nute ho kikou. Ban bol ding hijongle nute ho mama kikou. Nute ho hin pan alah mama jeng uvin nute. Nute bou kati hipon, nungah ho jong pan alah mama jeng uvin. Hijeh chun kahin kithang-atpi mama jeng uve. Nangho jal a duty po ho jong hin lungmong lhamong a kapoh thei u ahin. Nangho umlou hile chun, sepai lam panga hi thengtah sei dinga sepai line hi ajou lou tampi i um uvin mun phetpi a hin. Nute ho jal a hi kiting jou ham ham ji ahin. Nute ho jong pachat um mama jing uve, eihon i nute ho hi ahangsan thei mama jing uvin, akithampi dap beh beh jing u hin. Jana sangpen ipi uvin i nute ho hi. Hitabanga pan alah jal uva jong, tu dinmun a hi, Saibol mun a jong hi um nalai ahin. Nute ho um jing nalai, duty kilha le le jing nalai, rotation cheu ahin. Kagamudoh ni chun, kagamudoh ni chomcha, phat chomcha khat seidoh in kating. Kagamudoh ni tile keiho chu aphat se ahitai chu kamoh chi chi thei u ahipon, ajeh chu, gasei dinga chu meipum kichoi hijeh a chu kimoh chi theilou, kimoh valut theilou ahin. Khatvei ni chu, jani khat in khatvei ni a chun, jan khatvei ni a chun kaga kalsong in, kaga lut in, mi themkhat kaga che uvin ahile, lainat um mama jing e. Kati dan pa chu lainat um e kati pa chu naosen jong aum in, naosen hin kipoh a pan hung la jong aum in, chutah jong le chapang neocha jong aum in, chutah jong le ahen lang akum tam lang jong aum kit in, akim dil in pan la hi aum in, hijeh chun, kipa thu sangtah kaphong in, kagel a hile, kadip adam mama jing in, kalainat mama jing in, chapang sen dih dih chan gei kisugenthei a, adon ding aum lou jeh a, anun duty mun a ahin kipui. In a dalhah ding chu hithei lou ahi jeh a chu ahin kipui u ahi in. Chutah jong le ahen lang ho kamu kit un jong chun kalainat mama jing, sum le pai kinei hen lang adon diu beh chu, thil khat beh chu kipang jou le deisah mama jing hin la, tu dinmun chu keiho dinga chu thil ijakai kamo pan pan jou thei pouvin, keiho chu matum chutah jong le, gamgi nga, gamgi vengbit kahi uvin. Hijeh a chu muntin hi kimo, muntin hi kicover jou lou ahi jeh hin, nahansan dan u natin pau chu hin, chutah jong le award kihop ding ahi ahile, gal matum ho vang award keiho chan sanga nute ho, nungah ho achan diu kadei in ahi. Award eikipe diu hen lang hile, kei sanga nute ho, pan la ho kapeh ding ahi. Pachat um mama jing uve. Nute ho, nungah ho, nangho in machalna dinga nangho in, Central Force hen lang ipi ipi nahin kidilpi jeh uva, thil ijakai aphalam soh ahi in, pasal le pasal kidil hen lang hile, pasal le pasal kibol hen lang hile, thil hoilou lam soh ding. Nute ho nalungpi nakeng mama jing uvin, hapan in napang uvin, kipa um mama jing in. Amun jong chu kavet na hile, Post 1 noi lang ho sese chu ana khul ahi in, khul kati chu bi ho jong sang thei ahi in, hiche ho jouse chu nano cheh nauva, nakinoto nauva chu nampil in nano lha jing uvin kavet na hile, pachatna jana sangtah kape in, ajeh chu nano lhahna mun ho chu ivet na hile, mol chunga nakinoto ahi in, tua chu hita nano lhah jing uva, mai tetna, namjal a nano lhah uva, nano nau kadinna mun petchet pa jong chu hikit nailou. Anoi lang chan gei a naga kinoto kit nalai. Hijeh a chu pachatna sangtah kape uvin, kave uvin, keihon jong, kahin pachat mama jing uvin. Chutah jong le, dam le, jing nikho teng le, Tichin Vangkho muna hung kalsong kit ding kahi uvin. Keiho hi hoilai na um ham bro? Galdot post chung lang Molsang noi langa ka um u ahi uve. Galdot post a, Galdot post het thei ti khat chu Galdot post ahi e. Jacob, nadam jing u nam bro? Hinge kadam jing uve, go kahin sonpi, kipa um e. Bravo, thank you. Bravo, thank you. Hijeh a chu jing nikho teng khu, detail set in ijakai vang sei pong kating. Thil nei ding kiti ahi in. Hijeh a chu jing nikho teng le Tichin mun na hung kikalsong kit ding ahi in. Tichin hi ti teng ahile Saibol sah chan hin. Tua Saibol khu akiven, Saibol khun muntin hi lentah a cover jouvin. Hijeh a hi tu dinmun a hi Saibol khu phatecha a iven u angai jin, hijeh a chu ijakai hi phatecha a ikilungkhat ngai jin, ikithutoh ngai jin. Lamkai ho sei jong ngai utin, eihon jong second thought hi neokhat beh kinei domdom ji le pha ding ahi in, eiho hi alungtan itam uvin. Ei jong kilungtan chu koima jong koimo dihlou. Kasei nompi pen khat chu ilungtan masang manga, ilunghan husan a thil mo bol, decision mo lah kiti pa jong hi thil ahoi lou lam chi kha ji ahi in. Tuchung thilsoh ho hi, lamkai ho jong hi chol mama u ahitan. Chuta jongle, kasei nom pen nu nao chapang lungmon sah dinga gamgi inga u ahin, gamgi ngah loi le pai tion. Kahin request nom chu ahi ahile, hithei henlang, hile, khamna thei a konin atamjo hi kikangse thei leu hen. Gal jona ichan diu ahi. Incoming call from M Kuki Kit identified by Truecaller. Hethem uvin lang, lamkai ho kona khat call hung jeh a kala ahin. Ka ina kasei jom chu ban chu sei jom talou loi le pai te hoi thei henlang hile. Khamna thei kitia kon kikangse hen, kikangse leu hen. Khamna thei jao louvin, gal hi kidou thei henlang hile, ima ima chal diu ahin. Eiho hi, thingtah sei dinga, mun khenkhat na hin, anam puma gal dou loi i um uvin, anam puma duty bol jong i um jiuvin. Hiche ho hi nampi dinga, nampi natna ahin. Machalna sanga natna, i nute ho, nu nao chapang, nute ho taona jal a bou, i din ham ham u ahin. Hiche ho chu eihon i gal dou u hi, eihon i tin jou dan uva, i kigel lou diu. Pathen jal a bou kiting jou ahin. Hijeh chun kadeisah khen pen khat hi, nam louvin duty kipo henlang atamjo hin. Mun tamjo vang chu strict that ahi e. Khenkhat vang hin loose that that um jin. Sei thei louvin. Nam kiti hi, tahsa chunga dona nam kiti hi, thilha sanga jong jabol lou ahin. Hithei henlang hile vang chun, kikangse leu hen deisah a um in ahi. Hi, thu chu ha kisei henlang, ngaima nom mei thei hi, va hin va ngaima hi uvin lang. Hijeh a hi kingailut jal uva kisei ahin. Ei jong thinglel lhasam kihi chi ahin, mihem khat kihi jal a chu. Suhkhel bolkhel chu kinei te ahin, dampi in, ijat ding kisei jongle. Kaching e, kathem e, kati nei hipon, hiche vang chu kikangse thei le chun. Dei um mama jeng e. Catherine, Tanya, Namran, Orion Zami, Vikato, Jimomi. Love from Nagaland, thanks. Catherine family, hung dam chen lo. Ban sei jom kit leng. Nu nao chapang lungmon sah dinga gamgi i ngah uva, i potdoh teng le nu nao chapang lungling launa bol jong i tam kit uve. I nampiu hi chavei deh jing ahin. Lamkai ho i oimo mo vang uva, a mipi jong i kidoi lou u hi ve. Lamkai ho joh hi lhuhsa sa jeng ding ahin. Ki oimo to nei um da hen lang hile, machalna um ding ahin. I ki oimo to lai chan uva chu machalna um lou ahin. Hijeh a chu i dam theina diuva, nampi dam theina dinga chu ki oimo to ho hi i pailhah diu. Kiseiset kidem ho jong i pailhah ding. Ijakai hi aphalam jenga chu thil kisang jou poi, mihem kihi in. Hijongle eima lungput lunggel husana thil ijakai jong che thei ding jong ahipon. Hijongle aminpi in vang khamna thei a konin kangse thei leu hen, i nampiu hi ama machal ding ahin, nampi jong Pathen phattheiboh hung chang ding ahin. Hijeh a chu, chu themkhat kahin sei ahin. Neh lou phamo a, ka neh ahi tina la um lou ahin. Aminpi a vang chu, ijat na kisei vanga, i budget sum le pai hahsa ti hiuvin eiho, i nam mipi te ho dinga kha, hetsah te ka sei nom chu. Tu dinmun a hi, adih tah in kasei hen lang hile, lou nei jong aumin, frontline muna, duty muna, lha a 5000, 6000, 7000, 3000, 2000, sang loi na um uve, kahe in. Hichu ka engsetpi na ahipon, Ka seinom pi pen khat chu keiho hin lha a 100 cha jong ka san lou ahin, lha a cheng khat jong ka mu lou ahin, ka san lou ahi e. Ajeh chu Chingdai area kiti hi gam hahsa mun ahin, chutah jongle ka umnau, ka lona mun jouseu hi aboncha a kho jouse hi kihal lha ahitan, kho akihal lhah jou phat chun, keiho dinga hi upai mong mong umlou, alut ho dinga jong hi akihal ho kho insung a 100 200 tia lahdoh di dan jong, in kithopi uvin tia sum sei di dan jong umlou, ipi jeh inem itile, in le lou kihal tauva, akihal phat na chu mi ama deina mun cheh kati dan pa chu akihinsona thei dinmun cheh, jona kalsong ahitauvin, tu dinmun a hi jo chan a kanung kou kou vang uvin, mi tamjo hi ahung jou naipoi ahi. Among kou aimo thei poi, ajeh chu in le lou kihal kiti chu ahahsa ding ahin, eima tah jong in le lou kihal hijeh a chu ahahsatna ho kihe ahin. Saibol toh naicha um, Tichin Phaimol toh keiho hi thakhat na, hitia abui le abui dungjuia, hitia kidal to, lhakhom to lele kahi uvin tu dinmun a hi. Chutah jongle, Chingdai area hi, kho jouse hi kihal lha ahitan, tu dinmun a hi Meitei ho hin footage ho hin ve ji uvin, gam dinmun ho jouse jong ave uvin, ka umna ho jouse jong ave uvin, chutah jongle mei kahal u jongle aphun uvin, sepai a konin jong pressure ahin hapeh lheh jing uvin. Ahin hapeh lheh phat u chun, sepai ho hi akah na hung lut ji uvin, mei hal tahih uvin, hiti tahih uvin, khati tahih uvin, hi chuti bol hih uvin, ati ji uvin, achedoh u phat le keima tah in kahal thotho ji ahi. Ajeh chu ka gamsung, i gamsung uva chu kadeidei kabol ding ahi. Amaho toh kasei, amaho koma kasei kha, ka gamsung uva kadeidei kabol ding. Hichu kei kachepi ahi. Hinla thil chu ijakai hi abol phat thil um ahin. Mihem in achakah le suhkhel chu, bolkhel chu kinei thei ahin. Ikhethem to chilchel diu. Kasei jou ji bangin, ipi jeh a nang channel a hi, lhangpi a houlimna tulai nabol u ham ti hi, akah le comment dung hoa kamu in, hiche ho chu nagel khel hih uvin lang, kei amun tah a kache thei talou. Ajeh chu, hem le thal toh kisin kiti chu, hem le thal toh kisin kiti chu, mipi lah a public lah a hung kimoh lha thei lou ahin, gamging a kium ahi e. Bro, Assam Makon kahi e, galdot post chu hoilang area ham kahet nom e. Chingdai area ahi e, galdot post chu tua Saibol aboina sa la pat na ivet to le Molsang khu, Molsang mun chu galdot post ahi e. Ka boring ji val, chutah jongle kasei nompi pen khat chu, keiho dinga platform, mipi masanga kadindoh uva, thu kasei theina diu platform imacha kanei pouve. Khonung teng jongle, khonung ding gel lou dan in nei gel uvin lang, khonung teng a dichan gei jong kagel a uvin lang, kagel u le, kamakho hi abin abing ahin, igam uvin, ilungtup u, thil khat vang chu imu diu vang chu mihem hina kinep ma umin, imu le phanan tin, imu lou uva ahile, khonung teng le tua hi gamging a hon gam lentah hi, ven thei chana mun tina hi kaven u ahin, khonung teng le nam mipi te ho, aching athem hon nin noise diu ahin, nin noise hih uvin lang khonung teng le, in noise um uva ahile, koimacha chu nomtah a kikoi lou ding ahi. Eiho hi kinoise na thang mama jingin, tu dinmun a akah koma ahile, suti khat vei ni vei ho toh hung kipotdoh a, ahi teng ahile, khat vei ni vei toh hung kipotdoh teng ahile, bank ho toh, bank ho ham khat ahi phah teng ahile, bank sunga toh hon akiletsah ji, akiletsah tahtah na um ji tahtah ho khu. Houpi but mo chang, example a kapeh ahi. Ahilou uva ahile akah koma, mun thupi khat ahi, mun thupi kati, mun khat lah dung ahi chi ahile akah le kihisah tahtah. Mi ilou theh theh ahin houna um uvin. Kijatona poimo pen hi. Eiho sunga kijatona hi alhasam mama jenge. Lamkai khat houlimna a, asei dih khat, kasah khat chu, duty a che ho ahung kile teng ule, chibai cha jong bol nom lou mi tampi aum e ti hi. Adih, adih ahin. Chibai bol nom lou, bol nom lou mi tam a tam. Hiti mi ve, mi ve ge gu uvin lang. Mun khat na kache in, a location chat vang sei pon, eimi area ahi in tu chung suti kache ahi. Gari kakham in, gari akham a chu ipi sei em. Gari a dingin, a park na man ding. Sum min pe in atin, aman jong sei. Ken kasei chu ipi ham. Bro, sum kanei poi e. Bro, sum kanei poi e. Ajeh chu kei jong duty a um kahi in, kahung potdoh in, lamkai ho a kon in, tu chung kahung potdoh in, 500 bou kamu in, gari thao kahin kithun in, gari thao kakile na langa dinga kithun na man ding bou kanei e kati le. Ipi ti sei ding ham, asei chan vang chu, ipi ti sei ding ham, achom ben kisei ta le, mi ngai, hichan chan chu hitabon tin, ngaimo tah khat hon thu asei in. Kei chun thengtah kasei dinga, kanei le chun kapi bol a kapi da ding ham. Sum le pai kanei le ka it lou pi a. Kakipah man a mi genthei ho chu da. Ei duty a kium a lha jong 100 cha jong kisang lou pa in. Chuti hung potna, 500 ham khat min bhara dinga, kimanchahna dinga eipeh chu. Hitia 20 30 cha pehdoh ding jong chu keima kanei tahbeh lou ahi in. Ajeh chu sum lo kihi lou, ka umna mun u hi. Sepai losang lou kahi uvin. Sepai losang lou kahi uvin, aching athem losang ho in, nei pei le leu ahi in, nei hil le leu ahi in, hichu ho chu ahi bouve. Hijeh a chu, mabana kasei nompi pen khat chu, kiphun phun, eiho hi, aha asa ahi in. Ilou them them a tax ho cheng 10 20 na lau jo kho poi, keihon kanei lou ni tau um ahi e. Hichu hi ilou thei then sum kolvei na mun ho a sum ikidon min. Tu dinmun hi igamsung free jalen tah a mi nu nao chapang ilhetsah phat u, phatecha ilhetsah phat u ahi in. Kei vang chu kathang tom jin akah le thil hung um phat le thil kichoi a bol dap beh ding kalung ja ji ahi in. Ajeh chu chol le nang a hung kihung potdoh a. Min ja lou tah a. Ihin ja tete u hen kati nahi pon. Kham jeh a min ihung phin le kathi a kathi ma ahi in. Kami hina mong mong ahi. Min akham jeh a ihung phin ahile. Kathi a kathi ma ahi in. Hijeh chun kasei nompi pen, nu nao chapang lungmonsah dinga um ihi uvin, gamgi ngah ho kingai uvin lang Pathen ikihilto nau ho hi kingaito te, non jong keihon ihil diu, keihon jong no kahil diu tai. Khat le khat kitilkhou to hi asetna um poi, mi min khoa. Nu nao chapang lungmonsah dinga gamgi ngah um ihi uvin. Hijeh chun nu nao chapang lungmonsah dinga lungput lunggelna gam le go huhdohna dinga jong kipedoh ihi tauva ahile. Inung che lang u teng, inlam ilhun u teng le, lha ni lha thum khamna thei ju ho nangol jeh u chun, ha bol in bol gu tete hih uvin lang, nu nao chapang sulungling lau hih uvin, ti hi kahin request pen ahi in. Ajeh chu, kahung potdoh a kato thil ahi jeh a kasei ahi in. Khopi sunga kiphaosah, kibosah ti ho jong bol lou ding, tua phat ahipoi. Ikibosah nom ahile galmi chunga kibosah phat, kiphaosah phat ahi in. Kibosah ho kiti hi, mi chunga len ding kiti hi, neona ahi in. Eiho hin, eiho te hin, atamjo in ichepi uve, tia kahin sei. Chutah jongle, organization hen lang, VV hen lang koi hijongle, amaho jouse mi tamjo mi hi phasoh kei ahi in, civil mi in nan suhset jiu ahi in, civil mi in kachung uva lamkai len khat nakihetpi jiu uva chu, nadei dan dan a nan kihoupi jiu uva, akah koma ahile keiho toh thil kabol khel uva ahile, nahin taimo jiu teng uva ahile, nahon imacha seilouva nakigel ji vang uva chu, gamgi ngah ho jouse hop ma kasei ahi in, gamgi ngah hop ho dinga kasei chu, nanghon nakihetpi man a nadei dan dan khat na nahin thil nahin tol teng uva ahile, keiho dinga dohah, dohah ahi in. Hijeh a chu, ijat na organization na oimo uva, ijat na VV ho na oimo vang uva, asukhel, abolkhel chu, nam mipi te ho atam khat, cholam panga boina sem jing ho, nangho nahiuve, ti hi kihet uvin. Organization jong aphamo koimacha aumpoi. VV jong koimacha aphamo aumpoi. Asuse chu mipi ahi. Kikumna lou ding khat na thil khat um ahile, ikihetpi man a chu mi chu mo kou kou ding ahipoi. Pohnat nusang a min in kithopi ji teng ahile, thil chu amin se lou ding khat min se ji ahi in. Hijeh a chu kitah tah in hinkho mang u hitiuvin. Lamkai jabol ute. I lamkai ho jong hi chol le nanga um ahi tauvin. Thusei le sah jong ki control jep jep u hite. Chuta jongle, hiche thil khat jong kasei nom in, keima hi tah hin min YouTubers ho tin, YouTubers in cheng khat neocha jong kakigel poi. Neocha jong kakigel poi, YouTubers jong kahi poi, hiche platform kanei sun, YouTube ma platform kanei sun, mipi maiya kading thei tapoi keima. Hiche platform kanei sun a hi mangcha a, mipi nunao chapang alungmon khah le, ahilou khat le ni kitilkhouna nei khah le tia houlimna kahin bol ji ahin, thengtah a sei dinga chu akichim kum ji jong time pass a pang ji ahin, hiche hi apha, eia dinga phachom mama ahin. Ajeh chun min pia kasei nom pipen khat chu lamkai jabol ding, lamkai tosot ding, chutah jongle lamkai chu ijol lhahsam ni hahsat nikho um inte, chuteng chule itosot diu, ijabol diu ahin, chutah le lamkai hi, hija sum le pai nehguh bol a, lamkai hija kitah lou chun nampi na, natohna mun vang chu nangah dinga vang chu deisah ahin. Nasasa nampi natah a sum le pai nehguh chahguh ibol uva, kitah lou tah na itoh chun nampi u natsah cheh cheh hijeh chun ingah le kichai ahi e. Hijeh chun chutah jongle abana kasei jing khat hiche hi mipin ihetthem lou tah u khat aumin. Sum le pai ito jing ho hi aphat sea um jing ding dan in igel uvin. Mun chom gam chom a um hon jong sum 10,000, 20,000, 1,00,000, 2,00,000, 3,00,000, 5,00,000 nathotna kom u um ding ahi. Kin khat thil khat ahung bui a, tuchung Saibol bui in jong min sum le pai ahin kithopi a khat lut le. Sum le pai nakidong dong jing ho chu hoiya um tam ti hi isei uvin. Lamkai dinga anatna na ding ahi. Gel uvin, thengtah a sei dinga aneh, neh le chah ho jong hisap uvin lang. Direct in kisei hen lang le, ikhamna thei u neh pa kati pa chu, khamna thei kiti kit la chom in ja chom gel kit u te. Sikhar talap ho, jakai ho naneh, neh mana ho tampi lut ahin, kapohnat tah khat hiche ahin. Chutah jongle me chohna jong hung hi in phetpi lut kit tan, chutah jongle transportation a hung lut kit. Thil hi tampi lut ding, lut ji ahin. Hiche a chu lamkai hon detail chan in kisei hih jongle, hoiya kona hem le thal lam u ham, hoiya kona meichang meilou alam u ham ti hi mipi sum a kidoi lou ahi e. Hijeh a chu min bol thei chan, toh thei chan, atoh a, toh thei chan, bol thei chan min abol a lamkai hon. Hiche a chu min nampi na atoh ahin. Hijeh chun gelkhel louvin nampi na hatong in tong jing u hi. Nampi na tong jing u hite, gelkhel hih uvin lang, sum le pai chu hoiya kona hung ham iti teng ahile, ipi ti sei ding ham. Lamkai hon hol thei bol thei abol uva, hiche hoa kona jakai um ahin. Thil hi detail chan a public a sei ding um a, sei lou ding um ahi jeh a chu, i lamkai ho jong hi mo oi mo mo ji hih tau. Lungset um a mu chu, aji acha toh nom a um khom lou jong lamkai phetpi um. Adu angai khat jong ne khom thei lou, ne thei talou lamkai jong um. Chapang ding gelkhoh tah tah lam lamkai mi tampi um ahin. Hijeh a chu i lamkai ho hi mo oi mo mo lou ding ti hi keiman kachepi khat ahin. Ajeh chu lhinglel lhasam bui u jongle lamkai tosot jing kiti chun, i lamkai hi min ipi ti a lamkai tosot nam, i chenkhompiu hoa kona jong kihilna thei tah khat ahung hi ding ahi. Eiho hi adang jong kati poi. Lamkai vang i tam mong mong uvin. Ipi kiloikhomna i sem u hitam. Hijongle ijakai chu min aphat phatna dinga agon chu hung hintin. Chutah jongle pan ilah ji teng uva hile aphun itam ji uvin, panlah kitia khu hi koimacha iphun lou diu ahi e. Pan halah ilah diu, nunao chapang ilungmonsah diu, gam le go jong ihuhdoh diu. Hiti chu ahin, keima tah jong hi thengtah sei dinga Kakivon nom a kakivon ahipon, kachoi nom a kachoi ahipoi. Nu nao chapang lungmonsahna ding le gam le go huhdohna dinga kipedoh kahi jeh a chu kachoi a kabol a dan noiya um kahin, thengtah a kasei ahi, dan noiya um kiti chu koiham anom e ti ding. Hijongle nampi ngailutna jal a kipang hamham, kithoh hamham ahin. Akah koma hile nampi dinmun ivetna hile lungset set jong i um uvin. Mabana kasei no, abana kasei nompi pen khat chu in le lou kihal ho hi, eiho in le lou kihal hi mi phetpi ho aum tan. Relief center a genthei hahsatna thoh tampi aumin. Relief a tong hon jong kitah tah in tong uvin lang, napeh diuva lompi uvin lang, naneh diuva lom ne uvin lang. Naneh diuva lom ne uvin lang, napan nalahna diu dol a pan la uvin lang hileu chun, ibola relief ho jong tuni nikho genthei hahsatna thoh diu ham? Relief a um ho ibola anomsa e tia naphun phun jiu ham? In le lou kihal hitauvin, alunggel hahsat ding dan jong ngaitopi uvin lang. Chuta jongle relief camp a um ho jong ipi nangaito uva, na in le lou kihal u jong napuhnat lou u ham? Khosung vengsung nahin dalhah u jong nalai u nalou uva, akah mi khenkhat in ju le sa nadon uva, naumna mun ho pouva nakiphaosah jiu ham? Kei umna khat koma hung um poupou lou chun nangal peng u kahung jep ding ahin. Igenthei hahsatna hi chihna nei ding ahin, igenthei hahsatna hi setna neilou ding ahin. Pasal ibola nalung neo jiu ham? Pasal le lunglit kipe tavang. Pasal le lungpi keng tavang. Anopna a kaga don hi ti ho chu pasal hina hilou pi, numei hina bou bou chu. Anopna a nadon ding, nathi bei ding, ipi a kano, pasal hile hin sot gu tete di chu la, apha lama. Pathen in hinkho chu kisei thei, hinkho chu kisei thei lou pi a. Ahivanga, don jeh a, nahinkho che masat na hile, boi chu la. Ka in, ka lou kihal man a, nei nuisat ham tia, akingaise tahtah, adon loi jong um in. Hicho chu bol lou di beh ahin. Chuta jongle, ineh diuva lom neo tivin. Eima kaitu jing ho, jamtah, lamkai ho. Keiho in, keiho hi genthei hahsat ma tu lhin tu dinmun a lha a cheng khat cha sang lou pa kahi chu. Ka umkhompi jong cheng khat cha sang lou ngen hi chu. Ka lai u na chu thengtah sei dinga. Akhenkhat in mun khenkhat na 5000, 7000, 10 chan gei sang jong u na um mai thei u chu. Cheng khat cha sang lou pa, uniform kakiah vanga, MCOT keu va thil, thal gih kakipoh vanga hi, cheng khat cha sang lou kahi chu. Cheng khat cha mu lou kahi chu lha jong. Keihon bon hibanga pan kalah thei uva hile. Iti dan a no hapta ni hapta thum duty po ho nathaset jiu ham? Hapta ni hapta thum ho toh duty po ibol nathaset jiu ham? Chuta jongle lha khat ho toh duty po ibol nathaset jiu ham? Kigel pha dom dom in. Keiho hapta ni hapta thum po kahi pouvin, lha ni, lha thum jou lang le vangphat le chuti khat, chomcha khat kimu. Hinla atamjo kimu lou ahin. Hichun bon genthei hahsatna cheng khat cha sang lou ho pan hapan a kapan thei u le, asang hon hapan pan la tavang. Aka thil kasei, kathengtah sei, kapohnat jeh a kasei ahin. Keiho hi eivil diu cha jong nam mipi kanei behseh lou piuva. Kakom vang mo lhei lut lut jong mi kanei lou u. Akichang an, akichang an hi bou chu me. Eihung vil lut ho hi lamkai ho, lamkai ho i oi momo va, i lamkai ho hangsan jo chu. I lamkai ho hangsan thei momo, i lamkai ho hung vil u, i hung vil thei thei u chu hung vil nau chu. Tu dinmun a kaumna mun uva location a hi mipi i hung vil u, hung lhei lut kamu kha nailou piuva. Cheng khat cha sang lou ho koma nahung ngam lou piuva. Cheng khat cha sang lou ho jong nahung vet, nahung vil ngam lou piuva. Gam le go hi thisan phal ngam a kipe ho a, gam nung lou ho mipi in nahung lhei lut uva nahung vil lou piuva. Anaicha um hon chan jong mipi in ihung mo vil lou piuva. Hichu hi kapohnat u chu. Mi banga na potdoh a, sum le pai tampi pi mu jong kahi lou piu. Kapotdoh le janga, atam pen in 1000 kamu chu. 1000 chu ni, Kalhun kah uva kichai ji ta chu Kangpokpi kalhun kah uva. Mi tamtam na mun bou idal uvin, gam nom nom bou idal uvin, donation thil ibol uva ahile, anop mun nop nop ho bou a nabol uvin. Keiho in tu chunga thil khat, tu chunga kakivonna pau, hiche toka ho, hiche toka ho kabol chung uva hi, aphun mi tampi um chu. Cheng khat cha sang lou hon donation kahin kibol uva ahile, aphun um chu, Twitter warriors hon anabol a chu. Kakoma hung phun mi phetpi ana um chu. Ahivang thipbeh na kaum chu. Kapohnat jeh a kasei ahin. Kadonbut uva ahile kinah lou ahi jeh a kin pasal kahin, hiche chu kinah themthempi jong kasapoi. Mi lungneo hi nahiuve tia kakoi ahiuvin. Keihon lhakhat in 5000 ho sang uleng ibola nangho nam mipi kasuhboi boi diu o. Nampin neipeh u toka kachen a, nampi u eipeh u songkhol kachen uva, nampin neipeh u ijakai hi kakivon nahi, nampi a bou bou chu. Kei a khatcha jaolou, kasum a kachoh khatcha jaolou, cheng khatcha kasum a kachoh lou pi. Kakipoh ho jeng cha jong hi. Hi chemcha gei a jong hi, keima sum jaolou pi. Nampin eichohpeh u bou bou chu. Nampi sum eingailu ho, chutah jongle lamkai ja um tah hon sum le pai in hol thei an hol uva. Ihin lahpeh u nampi sum hi chu. Kaneh u jong, bu le me kaneh u jong nampi sum a kona kila. Nam mipi neh kha di chu keiho kona hunga keihon kaneh u. Nampi a hi bou chu. Ibola lunglhadai a ipan pan jing u ham. Kei bou tuni chan geiya kasei chu. Avel in sei kit u. Cheng khatcha sang lou pan ban, hapan a kapan thei le. 5000, 6000, 2000, 3000, sang ho chu. Hapan in pan dihsat tauva. Ka in kasopi ka u kanao kin chu. In le lou kihal pa kahi chu. Ahivang koimacha kagin lou pi. Kathi le thi tave tang ti dinmun chan geiya pang thisan phal ngam a kapan chu. Pohnat nei tah a kapan chu. Enjoyment a kapan jong hilou. Nopsa tah a pang jong kahilou pi. Aha a chu theng tahse. Kahina mong mong jong hilou pi, hichea najui ding mong mong. Thu le la nop laiya, sepai lhai uvin nati uva, kapan nom nai sai poi kana ti chu. Ahivanga tua nop le da umlouva, gam le nam ngailutna jal a kipe hi bouvin. Ijat in min eidem in eisei jong lou, kadon lou pi. Min in phin thim a message ho dunga kadeilou tah in sei, ka delete dap be. View louva. Comment ho a jong hi aphalou napeh uva ahile, ka delete ding jing. Ajeh chu, imit na buhhal tabanga kagel nahiu jiu chu chu. Buhhal chu aum e tile ilahdoh le, adam hi jing. Hijeh chun einuisat a, eidem uva, thil khat ibol le, iti sei ding ham, mi sunsun jing ho chu lahdoh ding hi jing. Ka lamkai, Chingdai Area Core Committee hon lungset um a um ta, mi koma tao, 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 tao jing. Ahung thil hung kithot ji a, akitah lou tah tah jong mi um. Akitah lou kati chu, lampi kah a hung vaitham dan jong aum in, khat le ni aum in. Jan nilhah dunga kajah a, kapoh a, kapoh na ahi. Hichu hi public a kona ha sei ding chu anom poi. Amin pia kasei nompi pen khat chu, kilungkhat ute, kipumkhat ute. Seiset, ki-engset, kidemto ho pailhau hite. Koi chu min pouve, isopin khat asuhkhel le khat suhkhel chu ngaidam u tiuvin. Mabana ipi ti ichal diu ham ti pa joh chu ingaito phat u ahin. Kikhen tum, kikhentelna ho pailhau tiuvin. Nang gam kei gam aumpoi. Mun ho hi nai thei hen lang hile, keiho koma jong hi mi aum ding hi mi kangaichat be mama jeng u ahi. Tua kaumna mun u hi hung mipin hung vil uvin lang, hung ve leu chun, ni ve leu chun nanui u jat u chu. Eivang adih chat ka um jat kasei nom lou pi. Ni ve leu chun ni nui u jat u chu. Nanui u jat u chu. Mun khenkhat na mi tampi na kisit lom cheng vang uva. Mun hahsatna mun hahsa mun hoa hi atamjo hi lhomcha khet ka mu chu. Hapta ni tou, lha khat ho tou duty bol ji uva. Na phun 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 jing jiu. Chutah jongle, him le thal le chua VV hen lang, arms lang hen lang, nam sepai lam hi, gollhang ho lang hen le. Training kibol kiti hi, numei koma, nungah koma houlim nopna ding ahipon, i galdou u hi nungah koma houlim nopna ding ahipon, mi khat toh kihoulim nopna ding ahipon, nampi a dinga phachom johna dinga pan ha la i lah diu, kitah tah a pan i lah diu. Chomkhat training i bol uvin, chomkhat i pang uvin, houlim nop chang i nei uvin, i vah mang pal ji, i leng mang ji tauvin. Thei hen lang hile, ki umkhom soso hen lang le, kilhom lou beh ahi in. Iba kisei ding ham, ajam lut, ajam doh i tam jiu va hi mi kilhasam ahi in. Kasei ji bangin, kilungkhat ute, kipumkhat ute. Nampi gal i jona diuvin, gal jona dingin kipumkhat angai jin. Kikhen tumna ho jong pailhau teuvin. I sopi ho Lamka hon na ngai ma hiuvin lang, Lamka ho a na view na, a ve chi sei he na ngai na um kha uva hile. Ka lung jong na dong uvin, ahinla, pachat jong sangtah ka pe jiuvin, thil na bol u le na kilungkhat uvin, amavang, ipi tiu le akah koma hile boundary hi, Meitei ho boundary bouseh kichimset ta, eiho kikah boundary i nei ji nalai u ham. Kigel pha dom dom u hitiuvin, kisem phau hite. Sopi khat, insung khat ihiuvin. I sopi Thadou ho boi le, Simte, Vaiphei, Paite, Gangte, Zou, Hmar, Mizo, henlang extra hichun i huh diu. Chuta jongle i sopi Simte henlang Paite henlang pi aboi kha jongle, boina min anoise kha jongle, a u anao asopi ahenga kom eiho i um u chu la i huh soh kei diu. Hitia i kithutoh diu. Ipi tile nampi a si ngai utin kasei hi. Nampi u kipumkhatna dinga apoimo pen chu kipumkhatna hi in, eiho hi, aminpi a hi social media mandan i thip lou jeh uva, eiho sopi le sopi khat kikah a hi kinah kibou um ahi in, i kibui, bui jing u ahi in, chuta jongle akham ho jeh tahtah jeh a jong i kibui jiu ahin, buina lou ding khat na kibui jiu. Hijeh a chu lamkai hon phaten gel phau hitiuvin. Koi chu mi umlou pi i um pouve, kikhen thei hi pouvin. Koi chom jong i um pouvin. I sopi Mizo hon jong thusei le kahet thim. Bu na neh tam, ti, eihon bu na neh tam, an na neh tam, an ne tam o, choi to em, bu i fak ta em, na, ahilou, hoiya na che ding ham, tekah na bang, i pao chu kihina, hoi kal don mo, na, ahilou va hile, hoi che ding, ahilou va hile, koiya pai ding la, kihesoh kei thim chu thim, pronunciation kichi le. Chu hi. Kichi chap ma hi. Mi khat pen pen to hon tong a. Nui lo. Ipi ngaito a tuchan gei hung nailou ham. Noi langa chun hung um kom va. Kei Singngat a um dan, kei Paite ho hin dan. Mi hin dan chu achom a koi ding hi jing e, sopi. Mi apha jong um ding society khat a sunga chu. Eiho sunga Thadou speaking lah jong chu, Thadou Kuki speaking lah jong chu, apha ase mi um teitei ahin. Ipi ti sei ding ham, apha ase chu mi society sunga hi um teitei in sopi na gel khel hih in lang, society sung khat apha jong um ding, ase jong um ding, hitia hi mi kisep to peh ahi. Atham hatah, asin hatah, boina sem nom tah jong mi um ahi. Um ahi, insung tabang ahi in. Hijeh a chu hiche hi amakaitu lamkai in ijakai. Hiche hi pha hen iti a ilamkai ho min asuhtuh ngai ahi in. Eiho chapang cha ahilouva ahile, hitia lamkai imacha hina neilou ho chun isuhtuh diu chu ha ahin. Lamkai makaitu akisuh teng, akichih teng ahile ijakai kisuhchap. Lamkai le lamkai, lamkai ho sese hung kihoutoh thei uva ahile, hoitah a ijakai che ding ahin. Hijeh chun koima kidem to pou tin, kiseise to pou tin, kikhen thei hi pouvin, iboncha keuva thakhat ihiuvin, khat apao jongle khat in amattuh thei, khat apao jongle khat amattuh thei ahi in. Hijeh a chu, isopi u le khat ihinau hi kisumil pou tin, mabana natong khom jing u hite. Tun hi comment hi kan sim jou tapon. Enjo a chu hoilai tai mo. Comment na in pi so so thei ve, tua comment kan sim ding ahi in. Jo langa chu sim ding kati le pharak lai tah khat ahi jeh a chu. Achaina pen in comment hin sim ing kate, achaina lang in. Jal Gogo Chongloi a ka bat kit ta. Zalen Media, sopi na nung lo kit u tam Saibol post chu. Hiche mun vang hi location chet a tuin ka um poi. Saibol vang hi post noi lang pa vang chun, khat ho chu um nalai in, B a kipan ho um nalai uvin. Hiche chu nolhah ding hung hi thotho ding ahi e. Leng natong ho di Manipur live lamkai tete. Minthang adih e sir. Jam Thianlun dik vale. Sanka Lem adih e bro. Thithem Guite adih mong mong e chapa. Patrick Eite hi sum athon a mu ding, beicha mu ding hi ijui dan u jachat na nei leu hen kati adih e. Nai jo nasei khai hung a pan uvin, ijalen na diu nikhon eingah lal uve. Hinge, ijalen na diu nikhon eingah lal uve. Eiho, ikidal mang mang u hi e. Idal dal u le idal mang ji uvin. Nai chakhat na um ji jong le idal mang ji uvin. Sanka Lem, brother, Nagaland a kon kahin salute e. Salute kahin bol e. Ka kipah e, brother. Hanel Hingmate, tunin na live bol kan lap mi, adih in sei kipah mi. Asei khel jong um ding, sei kha jong um ding mong ahi. Hijongle lungneo lou a ipan khon hinge, ipa pan a ipan diu. Victor Colney, MLA te kitop le hoi dim mu chu mo, bro. Hia ke, wai lampang jo gen thei lou ve ngo, bang chi dan hia. Akitop hun jo hia. Song, ka thei ke, he lampang jo. Ani le ha sei ji tong ka ja thei hi. I noi langa khu, mi lam bun khat a duty to ve ja ka neo khat kong ding chang hi. Kei phat nung kichai chai a kahin bol hi. Hyper Rider, Jai Hind. Jai Hind. Gurung. Victor adik e bro, na thusei chu kipah me bro. Ngaibot na gen di ve sir, kipah me. Kimloi na sei hoi ta chu point hoi hoi thei kipah me. Sound singer ko ni, i like studio production a channel a la hin vet in o, i like production. I like. Okay. Kahin vet di hi. Brother ka ngaidan na sei lang. Ngai amu hon ei ignore, ignore. Cho lampang kha sei lom poi. Meitei te khu thu in hin bol kit uvo. Mei hal, mei ka hal hal u le, phun phun uva jan ni langa chu ka tha, ka bol, ka lunghang a kom lang uva ka ga hal tho tho. Sepai ho, Central Force hon sol uva hung not, hung sei sa uva, a sei chai chai uva chi do do uva ka lunghang ka hal pe pe he mei. Mei ka hal u jong le jam u. Temper ni kikap to, hello. Ai, lut, lut liana. Okay, kipa um e. Oh, de. Lunggel kisei ji ahi in, koima chan gel khel hih uvin lang, koima in jong chang tumin la hih uvin lang. Society group min jong la hih uvin lang, ahilou val chom val chang val in jong la kha uvin ati uve. Thil ijakai kasei ji ho hi, lunggel amuna kium hi ji a ijakai, puna ji teng ho la kisei hin. I kihoukhom jiu hi e, koima chan gel khel hih uvin, tia kahin sei hi. Kipa me, damsel sel uvin lang, nabonchauvin nikho pha man nom cheh un, Pathen nikho ahi in tuni. Kipa mama jingin i taona uva. Taona uva kigeldoh jing utin. Kan lo ṭawngṭai sak zel che u nia o, bro. Ipi nasei ham bro, kahethem mon e. Call ne kei si. Victor, jani na thusei chu la ngai in o bro. Nang jong dam sel o. Kasei ji bangin, koi tabang nahin contact nom um uva, in houpi nom, ahilou vai le, thil hi, chulai a sei ding, sei lou ding um jeh a kamo sei sei ji lou hin. Ahile, community a khun ve leu chun, ka number, kapeh na um in hi chulai a khun neihin contact uvin lang hilou chun. Message hon in houpi ta message in houpi uvin lang direct a vang call vang hilou ding. Ajeh chu kihoi a ka kum a le kaboi ji u ahi jeh a chu. Hichea khun in bol uvin ma i, kiletsah eiho hi kahina ahipoi. Aum a hile kihou diu, ikijah to diu, sopi khat ihou chu la koi chom lou. Lamka lang hihen lang, Tengnoupal lang hihen lang, Chandel lang hihen lang, hoi lang hijong, hoi lang lang gam kei hijong, Kangpokpi lang hijong le. In contact nom chan in, in contact uvin lang ikihou ji diu, ikijah to diu, aboi le boi dungjuia kijah to diu in. Koi chom pouve, kikhen thei pouve, dam sel sel uvin.